Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yalan makinesi oynayacağız. Annem sorular soracak. Ben de doğru mu yalan mı onu cevaplayacağım. Başladı. Reklam. Evet arkadaşlar başladık. Birinci sorum. Okulda şımarıyor musun? Hayır. Hadi bakalım. Yalan. Bir kere yaptım. İkinci soru. Öğretmenin sözünü dinliyor musun? Evet. Yalan. Ay yine mi reklam? Kaç tanesini aldın? Nasıl aldın mı? Hadi. Disiplin cezası aldın mı? Dur bak. Şaka mı değil mi? Disiplin cezası aldın mı diye soracağım. Dur. Sen aldın mı anne? Şu Sen neden biliyorsun ya? Hadi başla. disiplin cezası aldın mı? Hayır. Yalan. İptal edildi yazdı. Disiplin cezası aldın mı? Hayır. Dur bir soru sorma direkt parmağımı basacağım bakayım ne diyecek. Olmaz. Doğru. Ha tamam. Bir tane daha soru sor. Anne. Dur. Öğretmenini seviyor musun? Evet niye sevmeyeyim? Söyle. Doğru mu çıkıyorsun sen öğretmenin? Hayır. Yalan. Dur. Enes Batur'u seviyor. Onu sorsana. Yiğit Akçağlar'ı seviyor musun? Yiğit Akçağlar'ı seviyor musun? Evet. Seviyorum. Niye seviyorum? Yalan. Evet. İyi de seviyorum anne. Çünkü en çok Enes Batur'u seviyor. O da var. Ama onu da seviyorum. Reymen'i seviyor musun? Hayır sevmiyorum. Şimdi yalan çıkacak. Reymen'i sevmiyorum. Yalan. Yalan mı bu? Ya, biraz seveyim işte. Hadi. Okulların ilgili sorularını bırak artık. Az sonra ben tableti alacağım. Hadi. Sevindin mi? Anne. Soruyorum. Yatak odasında tatlı vardı. Ne oldu okudu? Ha? Getir şöyle. Hadi. Sesim yok zaten üstüme olsun. Yalan. 5 dakikam var. 5 dakika Hadi. sonra tableti alacağım. Ne düşünüyorsun? Üzüldün mü? Söyle. Hadi. Anneni mi seviyorsun babanı mı? Babamı. Doğru. Babamı seviyorum. Hadi. En çok Beni mi seviyorsun? abini mi ablanı mı? Ablam. Biliyorum canım. Ha doğru. Ben yapacağım. Hayır. Niye? Sor. Sor anne. Söyle sen sor. Yok ki bu aklımda. Bir tane sor işte. Mal mısın? Evet. Hayır. Mal. Hayır. Mal değilim. Hayır. Anne sor ya. Sen sor. Okulda en çok kimi seviyorsun? Okuldan bıktım anne. Ahmet. Doğru. Hadi ben yapacağım.
Tamam şimdi ablam yapıyor. Bas. Söyle. Okulda hiçbirisini dövdün mü? Evet. Hayır. Dövdüm geçen sene. Dövmemişsin. Yo, geçen sene dövdüm kızı. Hiç. Sen seni sormuyor sana. Kimi sevmiyorsun? Kimi mi sevmiyorum? Enes Batur'u. Enes Batur'u sevmiyorsun demek, göreceğiz. Biliyor musun? Hadi bakalım. Ana! Kendin çirkin mi buluyorsun, güzel mi? Güzel. Çok heyecanlı arkadaşlar. Yalan. Doğru. Kendini çirkin anlatıyor. Evet. Babanı mı seviyorsun, anneni mi? İkisini de. Bir tane seç. İkisi. Yalan! Hani ikinizi de sevmiyor. İkinizi de. Hiç hiç kaydın mı? Evet. Yalan. Hiç kaymış mı benim ablam? Paten bile kaydım. Paten bile kaydım. Yalan, Kaydım. kaymamış. Senle birlikte kaydık hatta. O sayılmaz ki. O senin değildi. Benim Hiç, de vardı. Abimin vardı. hiç evden birisiyle kavga ettin mi? Evden. Ettim. Kim? Senle seni dövdüm. Abimle ettim. Babamla ettim. Herkes ettim. Doğru. Ettim. Şimdi sıra annemde. Ayşe'yle soru sor. Ayşe'yle. Ayşe'yi seviyormuşsun. Sütü Evet. açtı içtim mal. Niye, Ben ne onu yapacaktın? Tatlı yapacaktım bugün. 2 tane var. Gerizekalı. 2 tane var. Bir daha ben içmedim ki. İçmedim ki, bu içti. İçer miyim ben bir daha? Yalan Şu an söyledin haberi. bana, he. Ben bir daha bunun bir bokuna inanır mıyım? Yalan. Yo dedim ki sen içtin dedim. Evet. Habire bir şey söylüyoruz. Bir süt içtiğimiz gibi. Sanki içme dedik. Anne, Doğru ya. sana- Dolduruyor içiyor. babamı seviyor mu sevmiyor mu? Seni de çok seviyorum. Bas parmağını. Yalan. Yalan. Bazen gıcık oluyorum çünkü. Dur.